Boleh, boleh, boleh. Stop, stop. Kita lewat. Nah. Selamat pagi. Shalom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu. Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Salam sehat. Tabea, Utu. Selamat pagi, Tin. Selamat pagi juga. Apa kabar? Kabarku luar biasa dan so biasa le di luar. Wow. Orang kalau ada tuh kata-kata yang mengejutkan, selalu orang bilang, "Wow." Iya tuh. Berarti kita tahu ngana pe wow itu kita bilang biasa di luar. Iya. Di luar itu ada depe positif, ada depe negatif. Iya, betul. Jadi jangan ngana menilaiku dengan negatif. Karena jangan ngana salah menilaiku. Ngana nilai yang positif pa kita. Iya, itu maksudnya bagaimana dang itu? Maksudnya biasa di luar itu, jangan cuma di dalam-dalam cari tahu suasana di luar seperti apa, angin di luar lebih dingin. Suasana di luar rumah lebih enak. Iya, sejuk. Cari suasana yang segar-segar, angin sepoi-sepoi. Iyo. Betul. Bukan biasa di luar kong ngana bajalang kong beking tu nyanda war-war. Iyo, kadang-kadang torang so, kalau di dalam terus, torang so nintau tu, apa dong bilang, perubahan di luar. Iyo, betul. Mungkin banyak. Mar ada tu orang tua kong bilang bagini, ngana ini kurang ja beking di rumah ini tu ngana pe persinggahan. Betul. Ngana kurang suka di luar terus di kasana kamari. Ah, itu. Itu so kelewatan kemarin. So bukan biasa di luar, so tabiasa di luar. Ngana kira ini rumah ini terminal Pal 2. Coba om pigi terminal Pal 2, sini ada oto, so di luar samua. Kang itu oma bilang pa depe cucu, "Kaluar jo ngana, angka jo ngana pe baju, ta so pasti ujang lia pa ngana. Pe nakal skali ngana." Cucu bilang, "Apa, Oma? Angka ta pe baju?" "Iyo, Oma pe rumah jo tu angka kong se tinggal di situ ta pe baju." Ada pagi-pagi bagini tatawa dulu tu. So musti itu. Katawa, senang-senang, bahagia. Sekali lagi, salalu Utu deng Tin ja bilang, tu suasana bahagia, senang itu torang yang ciptakan sandiri. Betul sekali. Dari torang pe diri sandiri, to? Torang mo ciptakan yang suasana baik, indah, nyaman, bahagia. Kalau di diri pa torang nyanda bahagia, bagaimana? Ih, percuma. Nyanda akan mo keluar, nyanda. Nyanda mungkin. Dong bilang, "Ih, muna, stel tatawa padahal nda butul." Iya. Karena nda keluar dari hati. Beda itu tatawa muna deng tu tatawa nyanda muna. Iyo, to. Kalau pa ngana itu bagitu tatawa lepas. Ah, muna atau nda itu? Oh, nyanda itu. Dapa tahu. Dapa tahu. Kalau tatawa, kalau tahu muna, ngana tahu bagaimana? Oh, tahu. Dia cuma tatawa muna begini. Dia cuma begini. Atau dia begini. Begini. Dia paling tinggi dia cuma dua kali, cuma dua kali, cuma. Tatawa muna itu nyanda akan mo keluar gigi. Biasa to. Kan boleh tendo sama cerita muna. Nah, maksudnya butul-butul dang, maksudnya butul-butul ciptakan tu suasana bagus. Bagus. Bukan cuma keadaan terpaksa, bukan karena ada sesuatu, tapi keluar dari ngana pe hati dang, ngana hati perasaan. Jangan kok rupa peribahasa bilang, "Di balik batu ada udang." Di balik udang ada apa dang? Ada batu. Jadi pagi-pagi banyak orang sanang-sanang, bahagia, toh, bersyukur karena so bangun, menikmati hari yang baru, nafas kehidupan yang Tuhan so kasih, mo apa le ngoni, toh? Semuanya nanti ditambahkan. Iya, yang penting itu torang ada usaha. Iya, toh, dorang bilang, "Oh, yang penting ada usaha." Kalau nyanda, kalau cuma tunggu-tunggu, tunggu-tunggu. Kong dong bilang, "Ih, hele burung di udara Tuhan kase makang." Ih, ngana kira itu burung cuma da badiam, dia cari-cari ke sana kamari. Dia lia-lia. Kalau burung pipit, dia mana ada padi so kuning ini. Masa nyanda mencari? Musti mancari. Mancari. Kong kalau nyanda usah lia-lia orang pe kelebihan. Kalau torang haga-haga ka atas, aduh, torang akan merasa susah. Mar torang co haga ka bawah. Masih banyak orang kasiang lebih susah dari torang. Betul. Masih banyak orang lebih membutuhkan. Masih banyak orang lebih, aduh, hidup kasiang pe pas-pasan. Kong torang ini masih boleh, kong masih da mengeluh-mengeluh. Betul, so itu no ada. Masih nyanda rasa apa. Kapa torang selalu merasa nda cukup, Utu? Iya, ta mo tanya pa ngana. Kiapa ti? Merasa nyanda cukup. Karena torang nyanda ja bersyukur. Iyo. Kalau torang tahu bersyukur, Apapun torang rasa cukup itu. Ya, sama deng dorang bilang kok, to, kalau torang ya, torang pe pendapatan cuma liter, cuma cupa, jangan mo ambe di liter. Kalau di liter, jangan mo ambe di kilo. Iya, to. Begitu. Jadi pokoknya tahu saja atur, to. Iya. Yang penting selalu kalo dong bilang begini, yang penting so ada tu mo makang torang hari-hari. Nah, itu so bersyukur. Kalau kurang yang lain nanti ditambahkan kepadamu. Iya to? So tatawa dorang. Iya, so mulai tatawa. Yang ada marah-marah, marah pa suami, pa istri, pa orang tua, pa anak, tatawa jo, to? Tatawa, nikmati itu hidup. Mo senyum le kong pe susah nak bayar le kwa. Jangan, masih muda kong so mo dapa lia tua. Ini malah te tu so tua dapa lia muda. Apa dong bilang umur apa? Jangan umur masih fruk, muka dapa lia solat. Kong muka, dari lebe bae umur solat mar muka masih fruk. Itu le, no. Dorang bilang, biar jo, dong bilang umur masih muda, mar rambu so tua. Iya, biar nda apa-apa. Iya, nda apa-apa itu, biasa itu. Sekarang ada juga orang ja cat rambu warna putih. Warna putih baabu-abu. Masih iya. Kong kita suka lah tu warna itu komaling, betul. Abu-abu. Baabu-abu bagitu. Yang berkilau-kilauan. Torang mo salam juga. Bagaimana pendengar yang badengar di radio kacil, radio besar, di RRI digital, yang badengar, banonton, tonton yang Anda dengar. Tonton yang Anda dengar. Di FB, di YouTube, deng di TikTok. Apa kabar? Nah, selamat pagi samua. Dorang bilang, luar biasa. Torang mo salam juga untuk torang pe, apa, ibu-ibu rumah tangga, yang ada di rumah dang. Di rumah tangga maupun yang ada tangga, iya, di rumah makan, di rumah kopi. Nah, di rumah sakit. Rumah sakit. Capat sembuh, ne. Di rumah-rumah tahanan. Iya. Selamat pagi samua. Selamat pagi. Bahagia terus, ne. Yo. Ciptakan tu suasana bahagia di dalam rumah, di dalam keluarga, ataupun di mana ngana berada, ngana jadi berkat bagi orang lain. Amin. Betul. Tong pe pemerintah le, Tin. Iyo, belum. Tong pe lansia jangan macam-macam. Yang talewa. Ngana musti iko, musti nae tangga, musti nae tangga bagini. Jang dong maraju. Iyo. Iyo to, oma deng opa, selamat pagi. Tanta-tanta, om-om, nyong-nyong deng nona-nona. Iyo, deng torang pe ade-ade samua. Iya. Selamat pagi, apa kabar? Tu ade bilang, "Ih, tatawa paka tangan dia, paka tangan. Balumpa-balumpa." Ntar ada bilang, "Ade-ade samua." Iya, dari semua bilang, "Mama, napa Tanta Tin ada bilang?" Iya. Torang pe pemerintah juga. Iya. Pemerintah dari pusat. Iya. Pak Presiden, Wakil Presiden diberkati. Amin. Bersama keluarga diberikan hikmat, diberikan sehat, kuat untuk menjalankan tugas-tugas, to? Iya, torang pe parlemen jo, kabinet merah putih. Iya. To, torang pe para pembantu presiden, para menteri, anggota-anggota dewan yang terhormat, DPD, DPR maupun MPR, to. Sampe ka tu pa torang pe daerah. Iya. Torang pe gubernur dan wakil gubernur, depe pembantu-pembantu gubernur juga, torang pe wali kota, wakil wali kota, bupati deng wakil bupati. Pokoknya diberkati torang pe pemerintah samua, supaya dorang dapat menjalankan dong pe tugas. Kalau torang masyarakat mendukung, kalau torang mendoakan pa dorang, dorang diberikan sehat, diberikan hikmat, betul sekali. Iya, to, torang juga sebagai bawahan harus, apa, mendoakan torang pe pimpinan. Mendoakan torang pe pimpinan itu pahala juga buat torang, katu. Iya, to. Jang lupa le torang pe bapak deng ibu camat di kecamatan, di kelurahan le, di kampung-kampung, di desa, sampe katu di lingkungan-lingkungan. Samua. Iya. Jang lupa lagi. Apa, Tin? TNI Angkatan Darat, Laut, Udara, dan Kepolisian. Siap. Siap terus. Lapang anam. Yang baik yang masih tugas, ada yang di daerah-daerah perbatasan, pos-pos penjagaan, ada yang baru baku ganti dorang, to. Yang lain dinas dari malam, lain baru mo dinas pagi. Iya. Dong ja bilang piket. Semangat, iyo, piket. Semangat, eh. Semangat. Kalau dorang kan itu dorang bilang garda terdepan. Torang pe tokoh-tokoh agama. Tokoh-tokoh masyarakat juga. Torang pe, apa, sudara-sudara disabilitas, kasiang. Disabilitas, selamat pagi samua. Selamat pagi. Torang pe, apa, pegawai ASN, BUMN. Iya. Pegawai swasta. Buruh. Kemudian pegawai, apa, guru. Guru. Guru, petani, nelayan, pedagang, to? Dokter-dokter, dosen, nurse, deng perawat-perawat. Selamat pagi semua. Semua. Baru torang mo salam juga untuk yang badengar di oto saat ini. Yang dalam perjalanan mau ke mana pun ngoni pe tujuan, hati-hati di jalan. Hati-hati di jalan. Semoga tiba dengan selamat. Jang tatawa-tatawa, kong nyanda aga-aga di muka. Jang lia ka muka, to? Dia badengar di pasar le, Tin. Iyo, di kobong-kobong lagi. Di kobong, di terminal-terminal. Di bengkel-bengkel. Di SPBU. Iyo, di kapal-kapal lagi. Di parao. Di rompon. Rakit-rakit. Di rakit. Torang bilang itu karena dong ja WA. Iyo. Torang dang. Itu ngana so lupa guru-guru tu. Betul. Sudah kan tadi kan? Dosen-dosen. Sudah aku te tadi. Baru mana lagi? Di mana? Pokoknya samua-samua. Yang ada babadengar. Yang tidak terjangkau. Banyak sekali. Banyak sekali. Kalau nyanda mo bilang, dorang le kombaling semua maraju. Eso atau eso-eso serta baku dapa Tin deng Utu, dorang semua bilang, "Tin deng Utu do nyanda bilang pa torang." Nyanda cumu do pa kita pe nama. Aduh, bagimana? Pe panjang sekali dang torang samua. Mar torang ini beso nda ada Baober. Oh, karena beso Jumat Agung, to. Umat Kristiani akan merayakan hari Jumat Agung, memperingati kematian Tuhan Yesus Kristus. Ada perjamuan kudus. Ada perjamuan kudus, ada ibadah gereja, ada yang ibadah-ibadah gereja yang sekalian subuh, pagi dengan sore, malam, so langsung perjamuan. Ada kemaling itu jemaat-jemaat ibadah dulu pagi, nanti sore baru bale ulang perjamuan. Jadi ada beberapa itu ada kita, versi-versi. Iyo, kita bilang pa ta pe anak, kalau mo perjamuan, biar jo kita maso di mana yang ada subuh, supaya baku ganti deng dorang, to? Iyo, supaya betul-betul, no? Supaya dang tu, dong bilang ada tu jaga-jaga rumah. Iyo, betul. Jadi torang umat Kristiani besok so memasuki itu hari Jumat Agung. Nanti hari Minggu torang merayakan Paskah. Paskah. Pokoknya itu ornamen-ornamen, ada lomba-lomba, to? Iyo, banyak sekali lomba-lomba. Torang di jemaat Yobel, tanggal 19 tu, panitia H2RG, dorang mo nilai itu lampion-lampion yang ada di rumah-rumah. Taman Paskah dang. Taman nyanda, cuma lampion. Oh, cuma, oh iyo, yang depe ornamen-ornamen da kase di muka rumah, kan? Iya, betul. Oh, bagus itu. Pa torang le ada, mar itu mungkin nyanda ada penilaian, cuma supaya jadi, ada penilaian. Jadi lebih bagus dang. Jadi bukan kwa tu depe juara, tapi itu torang bagimana torang menghayati to, bagimana torang deng tong pe kebersamaan di setiap kolom, setiap jemaat to, begitu. Kalau torang di kolom 9 Yobel, hari Sabtu malam ada acara di pa kita pe halaman rumah. Oh, dong da beking. Torang mo beking tong pe kolom. Oh iya, jadi memang rame katu, kang. Pokoknya ada mo bakar-bakar, ada masak-masak. Dalam untuk menyambut Paskah to. Iya, iya. Besok kan Paskah. Mar itu tertutup untuk umum. Oh, cuma kolom dang. Cuma kolom dang. Tu kira terbuka. Jang ngoni dengar kita so bilang di bawah, kong ngoni datang. Untuk kira open house. Itu nda terbuka untuk umum. Cuma khusus. Deng bukang apa. Terima kasih le kote, ngana pe bilang di wilayah pa ngoni. Dorang so tambung kote tu apa? Sudah. So bagus. Kemarin no. Bobi bilang dong so apa, pake so aspal. So aspal, kan? So aspal. Tadi malam ni kita ada lewat di situ. Jadi so lancar depe perjalanan. Ada pipi neleng, kita bilang, "Oh, so gaga." So gaga. Jadi terima kasih katu, jang mengeluh-mengeluh. Terima kasih. Terima kasih yang so beking akang itu, sapa pun pemerintah pokoknya, badan jalan ataupun apa, sapa pun yang so beking tu jalang di Winangun itu, yang jaga tahobo itu, yang banyak celaka, sudah sekarang so aman. Nah, musti bilang terima kasih, jang cuma mengeluh-mengeluh katu, to? So itu le. So itu yang so mengeluh-mengeluh. Iya. Tadi kok memang tu bilang, "Ih, tumben ini so lancar." Oh, di situ kote depe punya. So itu no serta so tambung, so lancar depe arus kendaraan. Mar ya, so torang juga katu mengucapkan terima kasih bahwa pemerintah juga so belum bilang so bisa menanggulangi apa, biar cuma tu kacili-kacili dulu, iyo to. Jang katu langsung. Ada katu bilang, Pelan-pelan jo kwa. Dana-dana yang ada sadiki dang, itu jo. Ada sisa-sisa. Karena ingat kasiang efisiensi anggaran. Betul. Tapi bukan nyanda ada sama sekali, toh. Jadi, mana katu tu yang perlu, yang bukan samua perlu, mana yang lebih penting dang itu. Yang so mendesak, itu. Jadi memang pemerintah itu yang diutamakan yang memang torang perlu. Mar kok tu Bukan tu lain yang nyanda perlu. Mar tu efisiensi kok kebanyakan dipangkas itu apa? Perjalanan dinas. Perjalanan dinas. Itu so nyanda ada komaling sama sekali. Kong so nyanda bajalang-bajalang dang, Tin. Ada no, badiang di tampa. Cuma badiang di tampa. Cuma jalan di tempat. Sekarang kan itu so canggih. Iya. Sekarang so ada ini, apa, online, digital, toh? Iya. Jadi so secara daring. Sekarang samua instansi apapun, mo rapat, mo apa, iko apa, secara online samua. Secara Zoom. Zoom. Zoom meeting. Nah, oh, jadi itu. Begitu ya, dorang pergunakan katu torang pe kecanggihan, toh? Iya, betul. De pe IT. Jadi baku dapa melalui apa, Zoom. Baku haga, tetap baku haga, toh? Betul. Jadi itu. Mar kita mo bilang, ini kata anak-anak SMA so ujian kan mulai tanggal 14 kan? Sudah, so mulai dorang sampe minggu depan. Ini hari, hari ketiga. Mar hari Jumat kan libur. Iya. Jadi, dorang besok libur. Iya, mudah-mudahan kasiang samua tu, apa, pelaksanaan ujian berjalan dengan lancar, bagus, toh? Lantaran kan biasanya tuh, kalau ujian-ujian bagitu, aduh, depe mama-mama sibuk skali lantaran anak-anak musti bangun pagi-pagi. Kong apalagi, dorang jaga selalu kase sama deng meitua kasiang. Kadang-kadang ja kase inga pa tu kacili. Besok pelajaran, mata pelajaran apa? Jang lupa, biar cuma baca-baca supaya serta apa ngana dapa inga. Iya. Namanya kalau ngana so baca, serta ada soal, pasti ngana akan dapa inga. Dapa inga, sama deng torang katu dulu, iya, dulu bagitu. Serta torang baca kamari amper siang, pe tabangun kamari, mo buka-buka. Mo buka ulang, iya. Baca-baca sadiki. Baca-baca. Mar torang pe topik hari ini apa, Utu? Oi, besok ada, besok hari Jumat to, sama Jumat Agung. Jadi ini hari torang angkat tentang olahraga. Jadi besok ada sebentar tentang olahraga, Tin. Ini depe kejuaraan silat Piala Gubernur Sulut. Jadi ada memang depe narasumber, depe narasumber ada Ibu Yunike Tumengkol, SE. Dia koordinator pertandingan kejuaraan. Dia ko Utu sadiki kanal. Dia ko ini memang atlet pencak silat dia, Tin. Membawa dulu nama daerah. Iya. Dia, Ibu Yunike ini kan koordinator pertandingan kejuaraan. Baru ada. Jadi ada Christian Yokung. Dia ketua panitia pelaksana kejuaraan pencak silat Pemprov. Dia dari IPSI Sulut Piala Gubernur 2025. Iya. Deng ada juga Bapak Nofri Lapasiang, Sekretaris Umum IPSI Sulut. Jadi itu. Jadi ada depe narasumber, mungkin ada yang mo iko to, ada klub-klub, apa, pencak silat yang mo iko, sabantar ngoni badengar jo di Forum Kawanua. Betul itu. Jadi kadang-kadang kan dorang so balatian-latian, so balatian-latian, so mo kase di mana ini? Iya, ya, ini pas so ada ini. Piala Gubernur, to? So ada dorang beking komang kejuaraan silat. Betul. Daripada ngoni cuma bersilat lidah. Daripada ngoni cuma kasana kamari, kasana kamari, bakalae, bakalae, to? Lebe bae ngoni olahraga. Lantaran so latihan-latihan, nintau mo salurkan di mana. Salurkan di mana? Terpaksa pohong pisang dia jadi salurkan, rubuh pohong pisang. Ini ada kejuaraan silat Piala Gubernur Sulut. Jadi ini pencak silat ini termasuk kok cabang olahraga bela diri, kan? Ah, betul. Seni bela diri tradisional Indonesia yang so mendunia, kan? Mendunia. So mendunia. Jadi depe ciri khas pencak silat ini, dia menggunakan seluruh tubuh. Iya. Pa depe serangan dang. Jadi bergulat, lempar, menggunakan, pokoknya macam-macam to. Iya. Lantaran pencak silat ini. Jadi depe gerakan sama deng tarian, Pak. Tarian. Begini, iya. Itu dah. Dong bilang ini kok no tu bilang ini tu bela diri slow martial art. Iya, slow march sampe kanal. Iyo, jangan coba-coba. Jadi ini teknik ini membutuhkan kelenturan dan kekuatan di tubuh, to. Betul, dorang bilang ini kok seni dan bela diri. Betul. Tapi jang lia, jangan dapa lia dia lombo-lombo. Jangan dia lia dia. Depe teknik dasar, depe kuda-kuda dia so tahang, to. Jangan dia dengan di balik kelembutan ada depe kekuatan. Depe tendangan itu jangan coba-coba. Jangan coba-coba. Lantaran di Sulawesi Utara ini banyak tu torang pe apa, atlet-atlet pencak silat yang mengharumkan nama negara. Iya. Sama deng Pengki. Salah satu tu camat Camat Wenang, iyo, Bonix, Bonix pe bini. Bonix pe istri, iyo, Pengki. Pengki. Aduh, jang coba-coba. Jadi dong dua suami istri, iyo, nyanda ja bakalae tu kang. Lantaran satu juara tinju. Satu, kalu bakalae no, Bonix tinju, iyo, Pengki silat. Pencak silat. Aduh, sapa le tu mo pele pa dong dua? Kage orang yang pele itu kana, to? So itu. Jadi ini prestasi pencak silat ini, pencak silat ini mulai kwa dipertandingkan, iya, di Pekan Olahraga Nasional PON di tahun 75. Aduh, so lama, so lama kang ini. Memang katu pencak silat. Betul. Iyo. Memang katu sering-sering di daerah-daerah, dorang ja bekeng. Iya. Jadi katu memang ni olahraga ini memang olahraga berat deng dia gerakan yang intens, to? Dia membutuhkan tenaga. Itu. Tenaga, ngana berpikir, iyo to. Depe gaya-gaya kok dia mo, oh, kita umpamanya di pertandingan, salah satu pertandingan, kita mo cari angka, iyo to? Betul. Kita mo cari angka, oh, di mana? Pake angka itu kan. Iyo. Misalnya ngana berapa kali pukul, kok maso. Nah, sudah. Ada tampa-tampa untuk cuma Utu nyanda jago pencak silat, cuma ja batanya pa dorang dang. Kan torang ja lia, "Eh, kiapa dia ada pukul bagini kong nyanda maso, nyanda dihitung?" Oh, berarti dia nda kenal telak dang. Begitu. Jadi musti ada kena telak, no? Jadi ada kwa, ada beberapa aliran pencak silat. Iya. Depe nama ada macam-macam, Utu. Apa-apa itu? Persaudaraan Setia Hati Terate, pencak silat Pagar Nusa, pencak silat Perisai Diri. Iya. Macam-macam, ada pencak silat Merpati Putih. Merpati Putih. Silat Tapak Suci, begitu, pencak silat, aduh, macam-macam pokoknya. Iyo, Merpati Putih kok dulu tu, iyo, pernah dengar-dengar. Ada pernah to itu. Jadi katu ini apa, pencak silat ini, ini kok sebenarnya budaya asli Indonesia. Iya. Yang ada memiliki empat aspek. Misalnya aspek mental spiritual, dia aspek seni budaya, kemudian aspek bela diri dan aspek olahraga. So itu. Jadi so tamaso di situ. So ada tarian, so ada budaya, to, bela diri dan olahraga. So itu tadi Utu bilang, ini kan seni deng bela diri, iyo to. Deng ini pencak silat le kok kan sudah diakui dunia bahwa ini milik Indonesia. Iyo to, jangan sampe, aduh, kurang kage le pencak silat memang dari Indonesia kong negara lain akui le. Iyo to. Sekarang pencak silat sudah diakui bahwa memang dari ini, dari Indonesia. Kita dengar-dengar ini apa? Kita ada baca-baca di berita, iya, pencak silat ini dari apa? Dari Sangihe dorang so siap. Jadi dorang so latihan kata. Jadi dorang mo iko di kejuaraan ini. Jadi menyambut ini kejuaraan ini, dorang so gelar berbagai kegiatan pembinaan. So ada persiapan. Ada pelatihan intensif dorang. Aduh, memang. Jadi dorang mo iko. Jadi ada beberapa pesilat potensial, dorang so dipersiapkan untuk mewakili Kabupaten Kepulauan Sangihe. Iyo, samua katu jangan beking malo, iyo to. Kalau mo iko tetap iko. So, Utu dengar-dengar pa dorang, dan so banyak kata yang mendaftar. Iyo. Jadi ini untuk tinggal mo tunggu. Nintau le depe pelaksanaan ke so tempo apa, kang? So dekat-dekat ini berarti. So itu kalau nanti mo batanya no sabantar kalau mo. Iyo, tanya pa dorang, dorang tu panitia. Iyo. Dorang yang tahu kapan depe pelaksanaan. Pelaksanaan, lantaran depe kejuaraan Piala Gubernur Sulut. Iyo, semoga juga tu depe persiapan-persiapan so bagus, supaya depe pelaksanaan le bagus. Bagus, iyo. Kalau depe persiapan bagus, pasti pelaksanaan bagus. Kalau hadiah jang ngoni tanya, Piala Gubernur no, to? Kalau hadiah jang dulu tanya. Iya. Pokoknya latihan jo dulu, latihan. To? Yang penting sapa apa, kalau ngana berprestasi, ngana pe apa, latihan bagus, pasti ngana akan berprestasi. Itu jadi memang katu Utu dengar tadi, so sekitar so 500 lebih kata. Oh, iyo? Iyo, depe pendaftar-pendaftar, baik itu dari, Tin bilang tadi dari Sangihe Talaut, dari Sitaro. Di KONIS tu, kang? Iya, depe pelaksanaan di sana. Di gedung KONIS Sario. Jadi dari Bitung. Lantaran so banya to sekarang itu, dorang bilang itu perkumpulan-perkumpulan silat, nama apa dorang bilang, aliran-aliran silat dang. Jadi so di Bitung ada, di Manado banya. Iya. Ini katu untuk dorang beking juga ini hajatan ini untuk tujuan supaya memasyarakatkan olahraga pencak silat kepada masyarakat Sulawesi Utara, to? Nah, kesempatan ini, khususnya pada pecinta olahraga, no, iya, to? Olahraga, khususnya silat dang, to? Betul. Jadi kalau kesempatan, umpamanya ada juga untuk torang pe anak-anak, to? Oh, dia ada lia-lia ke sana. Oh, kiapa dia ja ba apa? Oh, dia sto, oh, dia pe suka sto silat. kase maso jo ke sana. Iyo, to? Betul. Supaya dorang bilang, ada dorang bilang ada tersalur. Jangan dia tenga malam, tenga malam di kurang, aduh, kurang dia baca, dia cari, sama deng dulu, Utu. Orang tua dia pi cari. Kadang-kadang, aduh, napa Aju so badatang le kombaling. Iyo to. Dia so pi cari lagi. So pi cari lagi. Aduh, mar salah-salah Utu ni nak hobi pencak silat. Cuma bisa bersilat lidah. Jadi mari torang tunjukkan torang pe kemampuan, to, para atlet-atlet yang ada di Sulawesi Utara. Karena ini kan Sulawesi Utara, berarti di kabupaten kota samua, to? Peluang untuk iko ni, apa, kejuaraan silat Piala Gubernur ini. Torang katu apa, no? Tonjolkan torang pe diri melalui olahraga ini. Iyo, betul. Ma, dorang bilang, ya, nanti tanya sabantar, apa ini cuma jadi depe tim atau dari tiap perorangan boleh? Itu tarasa ada yang perorangan, ada yang tim, so bagaimana, so dong, iyo. Kita kan nda terlalu mengerti kalau ini silat ini depe cara bagaimana. Ada mungkin bermain langsung dua orang atau memang cuma satu orang gitu itu. Biasanya kan dorang ini kan sama dengan perkelahian bagitu, dan berpasang-pasangan. Betul. Mungkin sto bagitu, mar ada juga beregu, ada dorang untuk ja lia-lia yang dorang ja tu hari di Sario sana ada pertandingan. Nah, untuk lia, oh, ada tu cuma sandiri, ada tu lima orang, Tin. Ada tu berpasang-pasangan. Oh, ini ada angka kemari bandera putih, ada bandera apa sto itu, ya. Ya, mar so bagitu. Nanti torang tanya-tanya jo sabantar. Torang kok dulu kita waktu tinggal di Sario, dan dekat Gedung KONI. Pokoknya pertandingan apapun torang musti pi lia. Waktu masih nona-nona, mar sekarang rupa so malas dang. Mar dulu samua pertandingan yang ada di KONI tong pigi, Utu. Jadi memang torang ja lia, no? Tu pencak silat, karate, tinju, apa, segala macam olahraga di situ torang bauni. Atletik. Jadi supporter dekat di situ, iyo. Do, apalagi kalau dia pe pencak silat kong laki-laki muda kong ganteng, Tin. Waduh, memang jadi fans. Semua. Cewek-cewek semua basporter. Basporter. Iyo, biar dong nyanda kenal, mar tetap sporter itu. Mar itu katu memang sudah bilang so jadi kebiasaan. Iyo. Bagitu juga katu deng tingkat putri. Om Utu dulu le. Aduh. Lebe keras, pe pulang sedikit pa faro-faro. Padahal nyanda kenal itu sapa dia pe peserta. Iya, mar suka. Suka. Jadi ini, apa, Ketua IPSI Sulut dang, Doktorandus Ponto Wisang Kakahu, dia bilang, ini kejuaraan ini akan diikuti oleh kelompok usia pra remaja, remaja, dan dewasa. Iya. Oh, ada kelompok umur dang, ada kelompok umur. Jadi ini, supaya katu ada ini umur pra remaja, remaja deng dewasa ada. Supaya katu torang ini dorang bilang mencari bibit-bibit yang unggul. Apa dalam hal ini orang, pesilat-pesilat. Iya. Deng dia bilang katu ini apa, dia harapkan tuh ini dunia pencak silat Sulawesi Utara ini semakin apa, memasyarakatkan, toh? Iya. Dan kian bergelora, memunculkan bibit-bibit unggul. Iya. Bibit unggul yang nanti akan berbicara di tingkat nasional maupun internasional. Iya. Baik lokal, regional, nasional, toh, internasional. Ya, sampai internasional. Itu. Lantaran pa torang juga pe daerah, jangan ngoni salah, banyak juga itu torang pe pesilat-pesilat yang tangguh. Iyo, tuh, ya, nah, kalau dorang juga membawa harum nama daerah, baik di tingkat nasional maupun di tingkat internasional. Banyak tuh begitu. Aduh, ada juara Asia Tenggara, ada juara, macam-macam. Aduh, banyak-banyak. Jang ngoni nyanda kanal, kong ngoni pura di, umpamanya di Bendar. Iyo tuh, ngoni tasala. Ngana so bilang orang tua dulu Bendar. Di stasiun dang. Di 45 dorang punya bilang tuh. Jangan ngoni tasala, ngoni kira dia babadiang-babadiang, kong ngoni, aduh, ninta kote juara pencak silat. No. Dia pura balome. Iya. Ngana baru mo kore, depe kaki so kena di kapala pa ngana. Akhirnya gigi tinggal, ngana pe gigi melayang. So, oke. Iyo dang. Torang mo dengar dulu informasi. Iyo. Kemudian Utu deng Tin mo baca SMS WA 0821935080. Iya. 93 8, 95. 95 83 50 80, dengan di TikTok, di FB, dan di YouTube. Ya. Torang pe topik hari ini tentang kejuaraan silat Piala Gubernur Sulawesi Utara. Oke. Oke. Kanal informasi. Informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. RRI Digital. Nikmati kemudahan interaksi, partisipasi, dan kolaborasi dengan RRI Digital. Interaksi, dengar dan saksikan siaran langsung kami, daftarkan akun kamu, dan mulailah berinteraksi di setiap program dan konten kami. Partisipasi, kreasikan konten kamu dengan berita, podcast, vlog, film, musik, dan playlist. Kolaborasi, kami mengajak berbagai komunitas untuk berkembang bersama melalui digital platform. RRI Digital sekarang menghadirkan terobosan baru, workspace platform dan online learning platform dengan fasilitas-fasilitas unggulan, monitor impact dan outcome, meeting online, video conference, dan library. RRI Digital menghadirkan fitur-fitur untuk peningkatan interaksi, partisipasi, kolaborasi, workspace, dan learning. Yuk, segera download RRI Digital. Selamat datang di era digital baru. RRI News kini hadir di genggaman Anda dengan aplikasi mobile terbaru. Temukan berita online terkini, cepat, dan terpercaya langsung dari perangkat Anda dengan fitur pembaruan berita real time dari aplikasi mobile RRI News. Anda tak akan pernah ketinggalan informasi. Nikmati kemudahan akses berita nasional dan internasional, berita terpopuler, dan video berita terbaru kapan saja dan di mana saja. Dilengkapi dengan teknologi terkini, aplikasi mobile RRI News memberikan pengalaman membaca yang lebih baik. Dapatkan notifikasi berita penting langsung di layar ponsel Anda. Jelajahi kategori berita yang Anda minati, mulai dari politik, ekonomi, budaya, hingga olahraga. Anda juga bisa berbagi berita penting kepada teman dan keluarga melalui media sosial dan aplikasi pesan, menjaga Anda tetap terhubung dengan dunia di sekitar Anda. Memiliki jaringan lebih dari 80 microsite tersebar dari Sabang sampai Merauke, serta memiliki tren pembaca yang semakin meningkat, RRI News menghadirkan liputan berita terlengkap dan terkini dari seluruh Indonesia. Unduh sekarang di Google Play dan App Store. Aplikasi mobile RRI News membawa dunia ke dalam genggaman Anda. Aplikasi mobile RRI News, berita terkini dan terpercaya dalam genggaman Anda. RRI Digital. Nikmati kemudahan interaksi, partisipasi, dan kolaborasi dengan RRI Digital. Interaksi, dengar dan saksikan siaran langsung kami, daftarkan akun kamu, dan mulailah berinteraksi di setiap program dan konten kami. Partisipasi, kreasikan konten kamu dengan berita, podcast, vlog, film, musik, dan playlist. Kolaborasi, kami mengajak berbagai komunitas untuk berkembang bersama melalui digital platform. RRI Digital sekarang menghadirkan terobosan baru, workspace platform dan online learning platform dengan fasilitas-fasilitas unggulan, monitor impact dan outcome, meeting online, video conference, dan library. RRI Digital menghadirkan fitur-fitur untuk peningkatan interaksi, partisipasi, kolaborasi, workspace, dan learning. Yuk, segera download RRI Digital. Kanal informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Oke, masih di Pro 1 RRI Manado di acara Baober, Utu deng Tin masih batamang deng ngoni. Iya. Selamat pagi bagi yang baru bergabung dan terima kasih yang masih setia mendengarkan dan menonton, baik Radio Kecil, Radio Besar, RRI Digital, di TikTok, di FB, dan di YouTube. Saatnya Utu deng Tin baca komentar, saran, masukan Anda. Jangan bertanya. Bertanya sabantar di dialog forum kawanua, eh. Ya. Jadi Utu deng Tin cuma menerima saran, masukan, komentar Anda, tapi jangan bertanya. Jangan cuma selamat pagi, selamat pagi. Iya. Bahas itu topik kejuaraan silat Piala Gubernur Sulawesi Utara, atau ada hal-hal lain yang mau disampaikan, silakan. Oke. Di 0821 9583 5080 atau di YouTube, TikTok, atau di apa? Facebook. Iya. Silakan. So, ini ada selamat pagi, pagi dari juga. Sandy Rumuat. Selamat pagi Tante Tin deng Om Utu. Pagi juga. Ini pendengar setia dari Gorontalo Utara, kata. Maju terus olahraga, khususnya olahraga silat di Sulawesi Utara. Selamat pagi Tante Tin, Om Utu. Aduh, pe cantik dok, pake biru-biru. Salam sehat nih, Tuhan selalu berkati. Oke. Ini selamat pagi Pro 1, Tante Tin, Om Utu. Selamat bertugas yang selalu memberi senyum dan tertawa yang bukan muna. Iya. Pagi-pagi kasiang so marah-marah karena kasiang itu kucing-kucing liar so baku dusu di atas loteng. Mar lantaran Tante Tin deng Om Utu so kase tatawa, iya, deng burung-burung pipit yang di udara mencari padi yang sudah menguning di ladang. Jadi kita tidak boleh bersungut, betul, tapi kita harus berusaha. Terima kasih. Terima kasih. Shalom. Iya. Nyanda usah marah-marah. Ada Lestari Mariani. Ya. Selamat pagi Tante Tin deng Om Utu. Pagi juga. Salam sehat nih. Memang katu Tante Tin deng Om Utu, acara Baober selalu menghibur dan selalu dinanti oleh pendengar. Iya, maju torang pe olahraga nih, apalagi kan dengan gubernur kata semua ada mau bikin acara apa ini? Pencak silat. Oke, terima kasih. Ini, selamat pagi Om Utu, selamat pagi Tante Tin. Cuma mau dikabarin. Apa itu? Dikabarin mengenai tu jalan di Zero Point so tabongkar-bongkar. Sebab kote tu saluran air dari Matungkas deng dari gunung waktu ujang so turung di jalan. Iya. Sehingga tu jalan di Zero Point so lubang. Lama-lama tu Zero Point so mo anyor, no. Iya. Itu saja Om Utu, Tante Tin, dari apa, driver online. Driver online. Jadi itu no udah bilang tu jalan. Kalau di Wilangan dong so bekeng. Dong so bekeng. Ini kurang di Zero Point. Tinggal di Zero Point yang belum di Bulatan. Iya. Dorang ja bilang di Bulatan, pertigaan Syukur kong nae. Iya. Nintau kiapa sto belum beking-beking. Padahal pe banyak sekali pejabat-pejabat ja lewat. Kamu nanya. Lanjut. Lanjut dari Nova. Iya. Selamat pagi Tante Tin deng Om Utu. Pagi juga. Dari Nova Nender kata di Waltulambot. Iya, semoga jo di kejuaraan silat kali ini ada juga kata, dorang bilang ada juga bibit-bibit yang akan menonjol dan itu akan juga mencetus nama baik dari Sulawesi Utara. Tu piala juga harus kata bertahan. Iya. Semoga Baober jaya terus dan bertahan di udara. Oke. Oke. Pagi Baober, Tante Tin, Om Utu, salam olahraga. Yuk. Jaya. Jaya. Sebagai orang tua, kalau anak punya potensi bakat di bidang olahraga, khususnya di cabor tertentu, lebe bagus dukung semaksimal mungkin. Karena bisa jadi itu memberikan penunjang untuk anak itu pe masa depan. Ya. Contoh, banyak perusahaan BUMN atau swasta, perbankan yang mengontrak pegawai atas dasar orang tersebut berprestasi di bidang olahraga, seperti voli, basket, sepak bola, dan lain-lain. Biasanya perusahaan tersebut ada tim khusus olahraga yang di dalamnya itu pegawainya yang rutin tahunan ikut event olahraga skala nasional. Iya, betul. Dari Stanley Renetana. Tunggu, ta baca dulu. Tunggu, ta lewat-lewat ini di TikTok. TikTok. Dari Hardelin Bawotong. Pagi Ober, Tante Tin cantik, Om Utu ganteng. Iya, pagi juga. So nda talalu te biru-biru, eh. Ubur-ubur ikang lele. Pake biru le. Maju semangat olahraga, pencak silat di Sulut. Iyo, terima kasih Ibu Herdelin Bawotong. Ada dari Yulianti. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Tante Tin deng Om Utu sehat selalu ne. Mo bilang kwa, jangan lupa senyum, apalagi di hari Kamis yang manis. Jadi senyum yang manis. Apalagi kita pake batik. Terima kasih. Oh, jadi torang dua nak senyum dan dari tadi. Mat pagi, Ibu Tin, Om, Bapak Utu. Salam sehat deng salam Baober. Hari ini cerah, secerah Ibu Tin deng Pak Utu pe Baober. Ya. Dengan topik hari ini sangat bagus. Biar tu waktu diisi dengan kegiatan yang bermanfaat buat anak-anak remaja dan pemuda atau kaula muda, supaya hari mereka diisi dengan kegiatan yang berguna. Terima kasih dari Bu Siska di Talawaan. Terima kasih juga, Ibu Siska. Ini di YouTube ada dari Reini Octavia. Selamat pagi, Om Utu dan Tante Tin. Salam sehat di hari Kamis yang manis, kata dari Reini Octavia. Ini, selamat pagi, Baober, Tante Tin, Om Utu, tetap semangat. Dari Ical Patras. Terima kasih juga. Tunggu, napa ada di TikTok? Ya. Dari Rendra Harimisa. Oh, rupa terkenal ini, no. Ini Rendra Harimisa. Ini yang pegang di Kentucky di Megamas. Oh. Yang dulu torang dikontrak setiap Selasa, setiap Selasa. Baober di sana. Selamat pagi, Tin deng Utu. Setiap hari macet total 0 poin minut. Akibat jalan rusak. Jalan rusak sekali. Iyo. Jadi banyak orang ja lewat sana mengeluh. Kata. Mengeluh gara-gara jalan nyanda beking-beking di 0 poin Minahasa Utara. Dari Brando. Ya. Selamat pagi, Baober. Iya. Tante Tin deng Om Utu. Mari bicara kejurnas silat, apalagi Piala Gubernur Sulut, cuma kok mau usul, iya toh? Kalau ketu Brando kan pernah ada iko kejurnas-kejurnas. Cuma kan bilang akang pa panitia, kalau siapa yang ada yang dapa juara, meraih di kejuaraan apa, kalau dia belum ada kerja, tolong perhatikan, kasih akang kerja. Kalau dia masih sekolah, perhatikan. Kalau ada beasiswa, kasih akang beasiswa. Jangan sampai ditinggalkan, kata. Terima kasih. Terima kasih. Usul yang baik dari Brando. Ini Sobat Tri, hari suci Kamis Putih, Jumat Agung, Sabtu Suci, for seluruh umat Katolik. Amin. Oh, iya. Oke. Jadi ini so Kamis Suci, kang. Kuliner manja. Wih. Jadi dia cuma bilang, "Selamat pagi, Om Utu." Kong dia kasih kemari hati dua. Toeng, toeng. Dari Frans, tabea. Soalnya pencak silat. Salam Om Utu deng Tante Tin. Kiapa pencak silat? Pencak di Samrat itu. Pencak silat, dang. Ini dari apa? Ceo. Selamat pagi Tante Tin deng Om Utu. Pagi. Bilang akang kwa pa pihak terkait, banyak jalan rusak di Manado. Apa, apalagi di Sario, sampe macet gara-gara jalan rusak. Oh, iya. Ada dari Sami. Selamat pagi, Baober, Tante Tin deng Om Utu. Memang kalau torang juga sebagai masyarakat, bagus kalau ada kejuaraan-kejuaraan bagini, supaya katu dorang tersalur. So nyanda ada guna kalau dorang latihan-latihan, kong nyanda ada kejuaraan-kejuaraan. Memang bicara Dari Mutiara Simbo di Tomohon Lansot. Iyo. Tabea Om Utu, Tante Tin, jaya terus ne acara Baober, tetap semangat dan tetap bahagia. Mo se inga jo for torang samua, kalau kaluar rumah hati-hati jo. Dari sekarang so banyak skali kasus korban panawaier di mana-mana. Semoga Tuhan beserta kita selalu. Amin. Amin. Iya. Ada juga dari Gracia. Selamat pagi, Om Utu dan Tante Tin. Pagi-pagi. Salam sehat di Kamis yang manis. Ya. Ada juga dari Markus. Aduh, alo. Harusnya dipercepat mengingat jalan raya seputaran bundaran Terminal Airmadidi, manajemennya kacau balau. Semoga pemerintah dan semua pihak terkait memberi perhatian serius terkait hal ini, karena sudah sangat mengganggu. Mar Pak Bupati kwa amper nda pernah lewat situ no. Oh. Belum lagi kondisi Zero Point yang sudah sangat memprihatinkan. So parah skali kasiang. So mo pake perau jo lewat situ kalo hujan. Iya. Itu jo, makasih banyak Tante Tin deng Om Utu. Selamat Kamis Batik, sukses kejuaraan silat, Tuhan Yesus memberkati. Amin. Memang tu terminal itu Dinas Perhubungan Kamis Manis. Iya. Tebarkan senyum manis, hilangkan tatapan sinis, ciptakan suasana harmonis, terus berpikir optimis demi masa depan yang manis. Oke, ya, ini. Mantap kata-kata. Selamat pagi, Baober, Tante Tin deng Om Utu. Selamat baku dapa ulang walaupun cuma di udara. Ya. Pencak silat olahraga slow mar slak. Ya. Tapi jangan coba lawan, baru mo ambe gaya kage so pica bibir. Tante Tin deng Om Utu nda pernah pasiar ke Bitung. Salam dari Om Peitua. Peitua itu juara lari. Nah, dia waktu itu, waktu torang batunangan, ada dapa dusu dari torang nyong-nyong, namanya kata di kampung. Depe lari cepat skali kan, kata nyong Utu. Jadi nyanda perlu kejurnas. Kalau mo tes lari bagitu jo. Terima kasih. Lari dari rumah le boleh. Pagi Baober, info macet panjang amper, bahkan 1 kilometer di Zero Point minut kata. Waduh, itu. Jalan lubang rusak di situ, penyebabnya belum ada perbaikan dari tahun lalu. Iya, so lama. Dari tren ini. Oh, jadi ini ada orang-orang yang mengeluh. Iyo, batare. Belum ada. Pejabat-pejabatnya balewat situ. Ada ja nae heli tanpa pertemuan to. Iyo. Tanpa pertemuan oto dari Bitung. Rupa ini amper 1 kilo kata depe panjang tu macet. Lantaran oto dari Bitung, oto dari Likupang, oto dari Pertigaan Sukur, dari Manado, baku dapa di situ. Ada dari Adri Raminggela. Mantap, Baober. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Sementara Ba Uni, semoga Om Utu deng Tante Tin selalu sehat. Oke. Ya, tapi ya, Baober, tomohon cerah, Jokowi. Di daerah ini, Kano, so tidak jujur, cuma memperkaya diri, mengambil semua bantuan dari donatur. Karena lansia dalam panti makanannya kurang tiap hari, kase ikang stenga ekor, malah lugis. Hari berikut dua tahu kecil, berikut dua telur, tiap hari menunya hanya itu. Padahal bantuan dari donatur dan Departemen Sosial dari gubernur banyak sekali, tapi tidak dinikmati oleh lansia. Ini kan so lansia-lansia. Iyo. Ini dari Romi Cole. Salam sehat, Tante Tin deng Om Utu. Selamat hari Kamis manis. Iya, hati-hati di jalan nih, Om Rom. Iya, ada dari Joyce. Selamat pagi. Ada Dejano juga. Mantap, mantap, Baober. Maju terus dunia persilatan. Ah, RRI so nda ada foto profil, maaf, dari Siska. Ada. Oh, Siska. Ah, hari-hari tabaca no. Hari-hari torang ada ini. Kalau di WA, SMS boleh. Ini dari Alicia Tampi. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Pagi, pagi. Salam sehat nih for torang samua. Besok torang umat Kristen mo peringati Jumat Agung. Jaga hati deng jaga itu pikiran, eh. Bagitu jo, selamat pagi. Pihak terkait untuk Selamat pagi, Baober. Ada juga dari Gabriel. Selamat pagi samua. Salam Kamis manis. Kita posisi di Zero Point, Airmadidi. Itu tadi da bilang macet so 1 kilometer panjang. Bukan cuma mengular, so mendekati 1000. Di mana-mana jalan rusak. Siapa sekolah? Ada dari Audi, ada dari Audi juga. Selamat pagi, mantap silat. Mantap katanya silat. Kejuaraan silat. Tahu dia mantap silat itu apa? Kejuaraan silat atau silat ini? Lebih bagus. Dari Boy Boboy. Selamat pagi, Baober. Om Utu deng Tante Tin dan juga pendengar. Salam olahraga nih. Semoga pencak silat semakin gacor. Pemohon hadir di cuaca yang semakin cerah dan ceria. Oke. Ada juga dari Ike. Selamat pagi, the best. Acara Baober yang selalu dinanti. Ya. Ada dari Om Richard. Selamat pagi, Baober. Salam olahraga, khususnya olahraga pencak silat akan maju. Lantaran banyak olahraga-olahraga yang so tadiam, so